Paunakte bung 22. Hauhsakna thupite sangin min hoih tel zawk ding ahi. Dangka leh dangkaeng sangin deihsakna a ithuai zaw hi. Hausa leh genthei a kituak khawm ua, amaute bawl Toupa ahi. Mi pilvang in hoihlou a mu a, a kibu hi. Himahleh mimawl in a phu zel a, a thuak loh hi. Kiniamkhiakna leh Toupa kihtakna loh tak hauhsaknate zahtakhuaina leh hinna ahi. Lingte leh thangte mi hoihlou lampi ah a om. Kuapeuh a kha kemin huaite a gamlat ding hi. A paina ding lampi ah naupang chil in, huan a upat hun nangawnin leng huai akipan a pial kei ding hi. Mihau in genthei tungah vai a hawm a, huan leitawisak mi adingin leitawi mi sikha ahi. Kuapeuh thulimlouhna tuhin tuahsia a la ding, huan a hehna chiang a lohching kei ding. Kuapeuh khuttawi lian mit nei vualzawlin a om ding, mi genthei kianga a tanghou akipan a piak ziakin. Muhsit hat mi delhkhia in huan kinakna a paikhe ding hi. Ahi, kisualna leh zumhuaina a tawp ding hi. Kuapeuh lungtang sianthouna it a mukte deihhuaina ziakin kumpipa a lawm ahi ding hi. Theihna nei amah Toupa mitin a vom hoih ding, himahleh lepchiah mi thute a pai ahi. Thadahin polam ah humpinelkai a om, kongzing ah thahin a om ding a chi hi. Naupang lamdangte kam kokhuk thuk ahi. Kuapeuh Toupa deihlou mi huai ah a kelut ding hi. Haina naupang lungtang sungah henlopin a om a, himahleh bawldikna chiangin amah akipan gamlapi ah a delhkhe ding hi. Kuapeuh a punna khansakna dinga mi genthei nuaisiah a, kuapeuh mihau kianga pai a, a pia taksapna a tung lel hi. Thugen Pilhuai 30. Na bil doh inla, mipil thute za in, huan ka theihna lamah na lungtang suk in. Na sunga na kep leh thil nuam ahi ngal a, na muk a hihkip khawm a a om leh, na muanna Toupa ah a hihtheihna dingin tuniin na kiangah, nang mahmah kiangah ka theisak hi. Thuphate leh theihna tungtang a thil hoih penpente na kiangah ka gelh khinta kei maw? Na kianga thu hon dongte thutak a na dawn theihna dinga, thutak leh muanhuaite nang hon theisak hilou ka hi hiam? Thugen khatna. Gentheih ziakin genthei lok ken, kongpi ah gimthuak leng nuaisiah sam ken. Toupan lah a thu uh a gen sin ngal a, amau lokte hinna a lok ding hi. Thugen nihna. Mi hehbaih toh kizawl kenla, huan thangpaih hat mi toh kithuah ken. A lampite na sinkha dia, na kha adingin thang na mukha ding hi. Thugen thumna. Khutbengte laka khat hi kenla, ahihkeileh leibate ziaka mohkhu a pangte laka leng hi sam ken. Piak ding na neih kei leh bang dinga na nuai akipan na lupna la mang ding ahia? Thugen lina. Na pipute koihkipsa tanga gamgi suan ken. Thugen ngana. A nasepa kizen mi na mu hia? Kumpipate maah a ding dinga, mi thulimloute maah a ding kei ding hi.